Ayo guys, Akila buka paket guys. Ayo dibuka. Yo. Kita unboxing. Unboxing guys. Mana ya tepiknya? Ayo mana tepiknya ya? Wah salah. Belum bisa ya. Wah, isinya apa guys? Wah, bagusnya. Apa itu? Jadi duluan. Pakai Ini sumpit guys, iya, sumpit. pakai Ini apa ini? tatang. Wah, kue guys. Ini punya mama. Ini punya mama. Iya. Ini buat tempat susu. Ya. Ini bagus loh. Ini apa itu mas? Udah habis, ya, mau masih? Kita matiin ayah. Masuknya tangannya. Ambil. Ambilin karetnya itu deh. Wih, Pak Kua, ayo kita buka. Wah, dapat karet. Wow, Pak. Wih, mantap. Bentar. Wow. Ini apa? Ini karet. Ayo kita tuh. Sini apa? Itu apa tanya ayah yuk. Oh, ini buat ini loh, buat. Jadi dicuci dulu. Ini mainan apa nih? Buka guys. Ini mainan saya. Mainan kuah ya ya. Ya. Warna. Ayo kuah ya. Ini dulu orang. Wow, bagusnya. Buat mandi itu. Kalau mandi nanti dipakai. Nanti itu benang itu. Bukan Lah. itu. Ayo bicaranya. Iya. Nih sumpitnya nih. Itu di anu di air. Itu sumpitmu. Nah, sumpitmu loh.